Así despegué en Florida, con viento fuerte y turbulento. Solté un poco los trims para que la vela quede un poquito más rápida. Lo más importante es inflar teniendo el control de la vela. Tratar de que suba despacio y a medida que sube avanzar para meterme abajo. Mantener el control del parapente, y en este tipo de despegues no acelero a fondo sino poco a poco para tener un mejor control. Como el viento está fuerte, solo un poco de empuje será suficiente para quedar volando. Seguinos en nuestras redes como @volarlento.